Ibengunomnji phambi kokuba iqale iseshoni yanamhlanje kule komishoni ngethuba amagqwetha amele umphathiswa wezobuntlola kweli unkosikazi Ayanda Dlodlo ebezama ukunqanda ubungqina bomlawuli jikelele olibambela kwiarhente yezobuntlola kweli umnumzana Loyiso Jafta. Umphathiswa ngokomlomo wamagqwetha wakhe ebefuna ukuba angaqhubeki nobungqina bakhe lo kaJafta khona ukuze naye afumane ithuba lokufaka iafidavithi mayelana namanye amasolotya kubungqina bukamnumzana Jafta ngelithi angabeka esichengeni ukhuseleko lesizwe. The minister's concern, and I say so very guardedly and advisedly, arises from what it would be that the testimony would be about. Kodwa uJaji Raymond Zondo usikhabile esi sicelo samagqwetha kamphathiswa. So as things stand, I'm going to dismiss the application. I am not preventing you if later on you have substantive papers that show the rectify or remedy the deficiencies that are there now. Ngelingeni ke uthe waqabela emkhumbini umnumzana Jafta yaye khange afihle makhuba kulinywa ebeqhaqha amabholo. We have very strong circumstantial evidence that some of the money went into the hands of some of the members or a member of the judiciary. What I do not have sitting here now is absolute concrete evidence of that. Lo kaJafta ukwavakalisa ukuba imali yeArhente yezobuntlola yasetyenziswa ukuxhasa imisitho yamaqelana ngaphakathi kwiqela le-ANC.